Istina boli. Rekla si mi dobronamjernim tonom, ne izazivaj sudbinu, istina boli. Ne igraj se sa njenim mračnim hodnicima tronom. U jarmu težine svog života našao sam krivca duboko u prošlosti svojih napravljenih sramota. Izazivam te, sudbino, na dvoboj pošteni i časni. Ne dam ti da odlučiš kad će doći moj kraj. Srca otkucaj, bacam ti u ogavno lice belu rukavicu. Udaram ti šamar, u dvoboju moj sekundant je istina, a tvoj je gola laž. Upamti, sudbino, reči moje ranjene. Istina je početak i kraj, a laž je tvoja podanička zaprega u glibu vode i blata. Biraj oružje, jer ja prvi na dvoboj izazivam. Neću da u ruke svoje uzimam Božji sud. Ajde, oduzmi mi život namjerno ili slučajno. Obuzdaj moj potisnuti strah i shvati me baš zaozbiljno. O tebi, sudbino, pričaju karavani lutajućih mrtvačkih kovčega, da si krojačica naših života, senka koja nas prati od samog rođenja. U dvoboju jedno od nas otići će putem zaborava, a drugo uće u stihove pesama o besmrtnim ratnicima. Pucanj napetu tišinu prekida. Kuršum podlo dobijam u leđa. Na nogama još čvrsto stojim. Ne bojim te se, sudbino, da živim još 100 godina. U čamcu bez vesla moja duša sada plovi. Na usnama nosim gorak ukus napravljenih životnih grešaka. Da, bila si u pravu kad si mi rekla da istina boli. Boli. Ali znaj, neće do veka.